Egirigiran etilo apolokinton ajakanto Pass Serere Gabriel Otira ŋes ebala ebe adau edistrict adumun imilion nuedeparitos 54 ko Uganda Road Fund kanu aitemonokin erot lo Bugondo Ogera Kadungulu. Tuputos ibore ka ebe force account isilupak ŋes isoma erot ŋon kape district ŋes abu ecouncil okorak isirigin edolete imilionin 65. Baka Uganda Road Fund ŋes ijukat isirigin ŋun lakor erot ŋon. Erot ŋon losa apukor ŋesi etemonokin ŋes ojok noi aso ete egwaikin ŋaroi aibois ace nu Iteso be eperakip amunar atipe. Losi be egwaikin elain edope la culverts, ala culverts, anu acamakin akipi atubonor awai tama emunarete erot. Ibun sapukonor apolejun nutekeret akipi. Te akipi ŋikereta awai neroto kukutu ŋina, opak neroto esipo, anu tuŋetore toma kedamotokan. Erot lo eka esom elosi adaun ilap 3 bon, iŋetakin asom nerot alo. Olapa lo kainta ape, odaun asom nerot ŋon kere keikutoroso. Dibun egwaikin kwana ibore bakas ki road gangs, ager roŋon aikasen roŋon aikat lairot ŋon. Apolon eicoloŋ LC3 Ocapa Town Council, Ezra Omoŋole, ŋes etojok aitemonokin naka erot kaŋol, kobala ebe erono lem. Konye kakere, puno irotin lu eutas amunanar, konye kota asalamikin bere ana, be eutai kwana aitemokin erot ŋol. Erai neibun ayaun apolon epol noi, especially noi erai erot ŋol lo eutai to link ituŋa lu epotu ocor, aŋanar enyamata Soroti. Unlike those days na autata ituŋa kere aboŋu aitosoma erot lo Serere. Kota esialamikin apugan lo Uganda, anu erot lo apedo ŋes aijaikin so lo enyoun amod aiconnecting ale lo Soroti. Okawaron cut, konye kapana ber, jai so iyalama noi kopi ituŋa lu Oserere. Ageun na abuni ebuloni. Oburi toŋon omunar, mam etoro, do kop kana esialamikit ŋapugan, noi central government, anu ajukun isirigin, aitemokin erot ŋon. Erot ŋon kop kana eŋarak ituŋa lu ipu, owai lo adekis, parna kona adolere toma atipet, parna kona ituŋa idwe alosi nosomero. Eyalamasi ituŋa ebe do kwana asomsio kec apatanal elau erot. Iyalama so noi nejai la asuban eitelekare idarete papa Yoweri Kaguta Museveni, epresident lo Uganda. Ŋesi yataka aswam irotin ojok. Tere sodi iswamai ibisinesi, olait ikosi irotin. Ton lem epone ayaun inyamat. Epone agwelanar inyamat amamei. Aitoswam idwe ationkin alarok irotin, ama epone igwelanaras inyamat. Siyalamikis apugan o Uganda noi, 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 noi. Kanuka TV East, Rebecca Amoŋin, ko Serere District.